Pala di deh kok kemah-mah pala di mana? Kamu tanhan ke? Tahu. Ready. Oi, Nandra, yang mau tadi dabung mana? Bilang siapa kan? Lihat nih. Ini nih je kutum mani, bo karone kutum kan nang bo mokjaw tong ba eba bo foto tong nang bo pati ni. Ambai belekin media kasus kuno, an September Desember an Sadis Asram beri pada dapat ini mandor jangan singkina ro kutum lemani karena kasengke sini pada bising kita hai kata baru semua kalau sih am saya BJP IPP itu sing hai pada bis tangkinan beri singkini dia ro bos kami edisi election dia sebagai kelanggaman singkini hai paling sini ro IPP juga ketangkang kerana orang tuh singkini kahangkai apa naikul saja sing kayakdin bisingno sing mo parte bisingno op kahangkai tentang naikul sing ngomong tanggai sing ngomong cengeri jangnai Teka isa kok tongo je kubang ma thangkrung thanglamani bising tei keba party office rong no soklai mani eba oneke motha no soklayo oneke party no soklai tongo aba hero kubang ma jora romina abai ke kubang ma no ungui phimano hamya sitra lama rok pia ba tabu buskangni tei sogo jodi sorno je kunu thangkrung ni bodol lo koplaing thamni yagulo phano jodi so to tei mo haike je kunu part office je sani bodol ni part office no phano soklai ke hangkai aboni tei rogo nang bo hai ni khadmo rok sanani kok abutirok to sing wansuya sing BJP tabo sing amtiro hairo wansuya sing tagbo sing amtiro khaijak lagbus kang sing amtiro bo khaya ang koinai te kaise je sing elakaro dijara BJP IPP sokar hami hin sai tongaro ang borno kaise misis khaina musungo BJP bo haike hami angkhaba tini 2018 robo turiso CPM te se phaiga hangke nini Rabindranath Tagore ni murti rijak khama airport rogo abo CPM phaiga hangke tini phailia BJP IPP sokar phaimani pore tinara Maharaj ni murti rijak ka sini Maharaj ni mungai airport ngka tini obo hai tutola sikor hai jaga rogo BJP IPP sokar phaim pore majini center ngka tini athro CPM phaiga apro udang khamba ang public no mono kanya musungo kaham hamya bujiwoi comment lo khadi comment khaya sekang wan sunaji apro no ang lukurno te kse koinai romdi buni emotional lo te buni politics maile lo tag betaldi kaham hamya bujiwoi comment no khaladi wan sunaji tini BJP IPP phaiam pore tamungka ini oh dia yang sornati mijiram ni paymat perorongno ini athro CPM phagangkai manusuga abono nara naha kamu ini sini member Kumar Sarve Biplop Kumar Sar tung ini abon signature khayai ini borongno sornati rongno sini tipralo dakha asuno ang sanai te public ta nong noro je tiri phai chopoja IPF BJP miloi sabo phai chopai ko jagao sinaro sini kapu sini ediso je misi sanai hal-hal asram barini candidate sini bas hamal sini asram bari hal-hal ulai campur ni jadi faiso ke sini district kan district secretary faiso paja advisor IPF ini advisor sini service asram barini presiden sini yang birmohon faiso paja bo mothani bo ngadi sini Bharatiya Janata Party ni oh dong ke hamba Tulashikor je party office je oro habanogo norok tini je oro kisa kuthum lai mani abta mon bishoy tin norok kuthum lai ke amnu ke sagare naidi sing sini je tipra hapango IPF BJP je hapang tong mani general election edisi ni pore je tini obo hai samung sitra tangmani samung sitra tangmani no sing sajaglia sini asta asrambari constitution andan bisingo songoro sini juto sini IPF BJP joton tongo tini asta kois division committee joton haijak haiman bisingo sing naika sing naiya gonoi songobo sapta ni bisingo no songobo party office sing sanamnai sanamai sini naharmung sini on naharmung sing sanan bagoi sing sapta bisingo sanamnan bagoi joton phaine peka jo jaga sing naiman bisingo sing tam nang senamna ni bagoi material sini party office abon bagoi joton khajak jotno no lam sogo phaika ham sini
netarokno tei chung besi leglak chung saptani bisingono chini Tulasigor bazar ni party office no chung namoi painai abo tei chini naharmung chung buskango chini 2023 আর 2023 chung 2018 jemon chung 23 kaham pai chung Tripura hasteo hapang thaima haino chung oro 23 bo chung 23 o hapang no boyar simnan bagoi tabuk naine kangai sara Tripura o tini je hapang edisi hapang je thaimania gulo lokorok salai tongo je ungliya nei a ungliya thaijani bisingo kobangma kok tongo abon bagoi tini joto Tripura hasteni te asrambari constitution ni andaro je borok tongnai tini rangchakni lukorokno koinai norok kebo khata baidi hakra khai tongdi chung nong logi tongo tei chung joto jagano chini party office sapta 10 dini bisingono chung open khaibainai tei tangoi chung chini naharmung o naharmungo chung yapri baksa hakra khaioi chung himlainai te kaisa ko oneke tabuk je thang kereng thangmani bisingti oneke salai togo oneke motha kopangman tongo ba eba kaisa motha no hamierok ni silja tong ba eba BJP IPP ro no hamierok ni sil chalai tomni abono tei kok rok bo haike phirotar muso hamia to chung kebono saya jani party ni motu tongo jani naharmung tongo chini naharmungo chung suja thangnai chung kebono bo hamia saya chini o je naharmungo chung thanan bagoi no tini o chung ju thonglaiman Tulasigor bazar te Tulasigor party office kebono hamia saya jemo tak Tulasigor je party office je kesam tongmani abono tak repairing khlainai je khlainai bisingo IPF siming da party office khlaijanai na BJP sohodor party office sanai na chung IPF simia chini BJP chini rangchak BJP je IPF chung joto miliuino chung mono snamnai te puskang ni naharmung bo chung kaham khaiei rak khaiya presinan bagoi tini ni on naharmung te phaimani te text rong ni bagai je sobani boba hairong nong ni tang nok tangjak tong abo hairok konsung manok ta tei choto kobangma ronopusol abo chung tini joto kok salia belaina hambai chini media baino chung jefuru chini jot sara Tripura haste gnangi chini joto party office tangnok chung snambayano afruno chini ronopusol chini je khlaimung naharmung norok nuknai sara Tripura